Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salukna. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang sota mulai parminggota. Jumolo mahita martangyang di bagas rohata. Ganuk marsada-sada. Tak puji Tuhata maredehita sian buku edde nomor 300 ono pulsada ayat sada sahatu ayat tolu. Nah dengan situ memuji di mata Jehovah Rasul Bimo nasai tong masa ingkang domamu Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar di todi parbadia na mano palangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho, ale jolma manangahan na dinggan, jala manangahan na niluan ni Jehovah siyako, dahola mangulahot uhum, dohot holong di roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopod de batam. Haleluya. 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 Artang yang mahita.
Ale Tuhan Debata, ama nami na di Banua Gijang, saileho matuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggad doho roha na ringgas, pasauton ulau na dinggan, saileho dame tuhami, asasona kami mangulu di bagasan pangudingim, say marsigatu tuhatam mahami, maradopos saluhut musunami, say ramoti jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima edde puji-pujian sen ina para hari Kamis. Marede hita sian buku edde nomor 215 ayat 4 sahatu ayat 5. Ora
bagaimana hatan di debata, patujolo ni jamita turpuk diari mingguan, imana di enet sian 2 Korintus 12 ayat 2 sahatu ayat 10. 2 Korintus 12 ayat 2 sahatu ayat 10. Tajahama mar soring-soring. Di bagasan Kristus utadda sada jolma nunga 10 tahu salpuna tarhicat talaki rodi lapis patuluhon di Banua Gijangi manang na di bagasa dagingna ibana ujui manang di balian ni dagingna ndak kuboto debatado ubotosa Asa na utadda do jolmai alai manang na di bagasan dagingna ibana ujui manang sirang sian dagingna dakuboto debatado umbotosa. Na tarhicak do ibana rodi paradaiso jala di begedo hata naso tarhatahon naso jadi dohonon ni jolma manusia. Ima puji-pujioku alai yang kotaringo tu diriku olan alani hagaleoku puji-pujioku ahu. Jala nangpe hupa puji-puji diriku dang naso maroha audisi ai sitong do hataki alai horom namai unang sumurung audi rajumi halak sian nani idana dohot binegena diau. Jala asa unang huagi jakon aka pangukapon na sumurung na tuahu. Ona basir-basir duahu disibuku. Ima suruan ni sibolis na mamukpuhi ahu. Asa unang hupatibo diriku. Tulu hali do hupangido sia Tuhani asa sumuruti sia nau. Gabe didok ibana tuahu. Tukma asini rohaku diho. Ai dihagaleo do suntib bulagogoon. Asa tagonamahu papuji-puji diriku. Di bagasan aka hagaleoku. Asa songgop tuau agogoni Kristus. Di baheni sonang dohu hilala di bagasan aka hagaleoku. Pangaleoku hasosakan pangaleleo dohot hagogotan ala ni Kristus. Ai juppa gale au disido au margogo. Ima sahatna martua do akan manangihon hata di debata nau peopsa jala na manghulosa. Amin. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sian kor ina Naomi. Tapuji Tuhan marede hita sian buku ede nomor 404 ayat sada dohot ayat tolu. Sulu-sulu
Sian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan pardalanan ni ngoluta, manipat miguak nasalpu, tung macay godangdo dosa dohot pangalasyota na tinutun, dohot na so tinutun, maradopon akadongata, maradopo keluargata, tarlumubi maradopo Tuhan debata, alani tapauduk, jala tapasere marohata, ta sol-soli masalukna kadosa tai martangiang mahita di bagasan rohat tawi. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Ujohami dogwar munda badiai ala natargogo tami marningot dosa nami. Sai marasi roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabi jolma ala ni hami. Namate jala na hehe sian namate. Namanai tu banua gijang doho mangudiho kami, asiro ham dihami, sai patotong mahami, roha hamoletio tuho, o tod di parbadia pangapul di namarsak roha, pamalu masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulaho lomo ni roham, hodo parhitia ni nasa asi ni roha, sai unak tulak kami, sai tangiho mahami, ho ale debata, ama anak dohotod di parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Dungi sai Roma hamu tuau, asa mardabu-dabu hita, ninna Jahoba. Tuk surah rarado samuna songon abid bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abid hasumba, gabi songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na diginjang. Amin. Tapi gima edde puji-pujian sian kor narwastu.
Tapuji Tuhan marede hita sian buku ede nomor 310 ayat 1 ayat 2. Patik ni debata dala tungolo nai baru di binguta sadarion ima sian patik pasiahon sahatu patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik pasiahon unang hoolo makatidakon hata naso tutu maralohod donga jolma dia do lapatan nii oddo iko dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo manggap-gapi donga jolma manang majehehon manang pahata-hatahon pauruhos sangat nasida ikon ya pinado donga jolma anggo sotakas dope binoto salana holan uhum na dengganido pabuabaon patik pasapuluhon dang jadi haliangan di roham bagas di donganmu dang jadi haliangan di roham donga saripe di donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan di donganmu dia do lapatan ni oddo iko di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan di donga jolma dohot ugasa tinadikon di opuna si urupat tado nasida mangaramuti nasa ugasanna akup nii
Dang jadi bola-bola ota pardihutan di dongat jolma, manang na poso nape, siap wado na sida, jala sidas dason madapoton ulaon nahian. Ima sahatna, rap mahita mangidogogo sia tuhata. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Marede hita sian bukede nomor 210 lalu ayat sada satu ayat 2. Tidak ko mahaporsiyaw tay, songon na hinatidak ko dinungata sa porsiyaw di portibion, rap madok mahita. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatu dosan, namano palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe setot di parbadia, adora sohabubuhan, ido tuhata, namanao na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpaja lo ibana di hau pinor silang, jala tua tubanuatoru rung ditanom, namula mangulu di aripatoluhon, namanai tu surgo, la hundul tu siamun di debata Jehova, amanai pargogo naso hatudusani, di sima ibana pa imamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsia di todi parbadia, jala adoksa da huria nabadia, huria hatopa ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasisa di dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu dosogo dagi ni halak dong mate,
ohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Puji Tuhan ta. Tapi kima tambahan di tikting di minggu ta sadarion. Tabigema tambahan titing di mingguta itu Juli 2024. Na perjulu ruas natabba mulai siasa darion tabama ruas ni huriata ima amang ripando Haryanto Purba dohot inatai Rafina Simangucong dohot sadayana konasida Rahel Natalia Boru Purba. Nasida maringanan di Jalan Sembada Gangdasima nomor 10 masuk tu sektor Onom. Pinangidoma asa jongjong nasida. Mau lihat ya mak? Napaduahon keputusan sidang majelis jemaat. Salah satu keputusan sidang majelis jemaat GKPI Padang Bulan tanggal 6 Juli 2024 adalah menindaklanjuti laporan hasil tim penggembalaan GKPI Padang Bulan sesuai surat keputusan penugasan nomor 34 garing GKPI PB garing 4 2024 tanggal 6 Juni 2024 tentang penggembalaan atas nama Saudara Penatua Agus Halomuan Siregar SMC dan Saudari Hestina Boru Sitomorang. Tim penggembalaan telah melaksanakan tugasnya selama 30 hari kerja sesuai surat tugas. Sesuai dengan tata penggembalaan GKPI, tim telah memanggil dan mengundang yang bersangkutan melalui surat resmi sebanyak 3 kali, tanggal 14 Juni 2024, 21 Juni 2024, dan 28 Juni 2024. Namun yang bersangkutan tidak mengindahkan dan menghadiri panggilan tersebut. Malah yang bersangkutan lebih memilih jalur hukum dan dengan caranya sendiri. Tim penggembalaan berpendapat, demi tegaknya peraturan rumah tangga GKPI, tata penggembalaan GKPI, pokok-pokok pemahaman iman GKPI, maka yang bersangkutan, Saudara Penatua Agus Halomuan Siregar SEMC dengan Saudari Hestina Boru Sitomorang sudah selayaknya diakhiri keanggotaannya dari GKPI, tata penggembalaan pasal 14.4.2. Sidang Majelis GKPI Padang Bulan Medan menerima laporan hasil kerja tim penggembalaan yang menyatakan Saudara Penatua Agus Halomuan Siregar SEMC dengan Saudari Hestina Boru Sitomorang diakhiri keanggotaannya di GKPI Padang Bulan. Dengan demikian, sidang Majelis Jemaat Padang Bulan memutuskan bahwa sejak hari Minggu 7 Juli 2024, Saudara Penatua Agus Halomuan Siregar SEMC dengan Saudari Hestina Sitomorang bukan lagi anggota Jemaat GKPI Padang Bulan Medan. Songoni matiting nama sadi kita, tapi makur ama. Dong. Lihat mak, lau manomu hata ni debata, marede mahita sian buku ede nomor 20 ayat sada 2 taba 4.
Martang yang mahita. Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramot yak kate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Uriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhatta Jesus Kristus. Akadamang dainang hahaanggi ng akay botokko. Tabukka majobukutta. Asa tajaha turupu jamita sadarion. Songo pajahat tanak kining di episteli marsorik-soring. Na dienet siap pesalmen bidu 40. Mamuka sianaya sada saha tuaya 15. Pesalmen 40. Mamuka sianaya sada saha tuaya 15. Au mamajahaya sada. Edde sian akka anak ni sikora. Tibuldo Jahoba jala pujion situtu di bagasan utani debatata di atas dolok habadiaon nai. Denggaddo martangga habbing silas ni rohani liat portibiodo doluk sioni suhina tukan utara utani raja natibuli. Au partano batoa do debata tartadda do diaka bagas nasida. Ai idama saluhut do akaraja mendapotton. Ape dung di ida nasida pitor tarhatotong do. Mabuk bedo nasida maporus. Akahitir do nasida disi. Mangai songon boru-boru na laho mangitubu. Diropuhi ho do akaparau tarsis. Marhite-hite alogo sian abicaran. Sumat tu barita na hubege hami do huida hami. Di bagasan hutani Jehovah Sebaot. Di bagasan hutani debatatai. Sai pahoton ni debatadoi rodi saliling-liling na. Ditibang rohanami do ale debata. Asini roham di parsitongani joromi. Sumat tu guarmu do baritam ali debata. Rodi ujung ni tanoon. Gok hati gorad do siamunmi. Marlas ni rohama dolok sion. Marolop-olop ma akaburu juda. Alani panguhumummu. Haliangi hamuma sioni jala liati hamu. Bilangi hamuma akka partano batuan nai. Takkasi hamuma parik nai. Sigati hamuma akka bagas nai. Asa tarpajojor hamu tu pinuparmu sogot. Rapita majaha ya 15. Pabua debata, odo debata, rodi saliling-liling na. Gana monubu hita, rodi hamatea. Ido sahatna. Dia caratai akamang dotamu akanang di surat tu disi. Hira pangaripunan ni turpu jami taon. Debatado partano batuatta. Ia pesalmen 40 aluon na sinuraton ni aka anak ni sikora anak kining tebigirisi. Partano batoan, modo di bahasa Indonesia didok, benteng. Allah benteng bagi kita. Debatado partano batoatta. Modo benteng manang partano batoan dihaliangi parik doon natugu situtu. Laho majaga akan dari bagasan hutai unang marmara. Alay molo di bay benteng manang natembok natibal nasiadong ko rupani pasti romusu sia duru ni hutai lao makubu lao menyerang pangisi ni hutai ide benda perlu benteng. Asa molo didok Allah benteng kita. Berarti kalau kita berada di dalam di hutai amat do kita di bagasa benteng ala debatado partano batua di kita. Amang do tamu kenang hahaang kenang ke botokku. Di ayat 2 nak kining, natajahai saha tuaya opat.
dipuji-puji parpesal menoddo habal gaon haulion ni hutani Raja Buluni. Raja Buluni di son ima tuhatta ima debata. Dipuji-puji do huta ni Raja Buluni. Didok disikan ulido inna bertajah anak kening denggaddo martanggahab binginna. Dia tampil seperti menara di atas di puncaknya. Macai denggan. Di mana ma huta naumuli sesalu huta. Buasa ala debata maringat disi. Jadi Maula didok rupani martanggahab binginna berarti ada menar puncak di atas dia. Puncak keindahan dari mana Allah tampil bersinar. Kalau di hata bata di dok siasionido rode bata. Di bata ribana dirina. Zai macai deng gaddo tapi geda keding di sioni. Go dolas di roha di bagasak kutai. Alana rode bata di tonga-tonga di bangsona jala martangiang akka bangsonaon ruas naon mamuji de bata. Macayulido hutai, huta Jerusalem, huta Sioni. Sion, terjemah tuboru Sion, alana Sion di hata Heber ima bentuk feminin. Jadi Sion berok boru Sion, mina, ala bentuk feminin Sioni di bahasa Ibrani, man bahasa Heber. Jadi huta Sioni ima, hutan di debata uli di bawah debata. Jala di bawah debata do hutai gabe lasni rohani sude portibinna. Macai uli hutai hutan di debata maringat debata adis. Alai dang lomo rohani musuni debata hot uli disi hutai. Dah. Mulut aja hanak kining di ayat 5. Amang dot saturus na sa sia rodo akamusu lao makubu hutai. Murtajah ayat 5 nak kining ai idama marluhu doaka raja madapotton. Ada dia ayat onom di dok HP dung di ida nasida pitor tahu tado nasidenna. Jala bingung. Artinya di son kota itu kota Allah, dibangun oleh Allah dengan sangat indah. Itu dipuji-puji oleh pemazmur. Mengapa indah kota itu? Keindahan kota itu bukan karena indah secara lahiriah. Keindahan kota itu karena Allah ada di sana. Akan tetapi dunia musuh-musuh Tuhan tidak menghendaki itu ada. Maka ada penyerang-penyerang dari luar. Itu tapi kita kendison. Alai dia ya onomi di dok. Dang margogo na sidang. Dung dibereng rupani debata na punasa hutai, gabi ciut mana sida, mabiar mana sida, jala pabibio di lala nasida kay marsahi nasida songo pabibio ni dihilala ni sada ina maaf nanayang manubu hoda da anakinna. Jala kamang bertemu kainan. Jadi hulai musa madok arong hutani debata na balga nahuli na macedeng kasitutu. Jala gawe halalas di rohani sude portibio. Mari ingat debata adisi. Alai dang lomor rohani portibio mamerengi. Roro alona. Sia luar sia duru akaraja-raja bersih. Laho bakubu. Laho menguasai kotai. Alai ala paragogo na suatu dosa do. Raja Boloni na puna hutai. Lari do sudeon. Tapi genak yang diumpamakan muse angin sian timur doina mangalek sehon kapal nasiat tarsisinna dota kala nasi. Alani iya kamang dota mu kenang ha angke danga ke botokku dipuji-puji nasida ma debata mulut ajaha ayat 10 sah ayat 15. Dung di hati dak nasida di panot noti nasida. Ulaon ni debata. Diingot nasida sejarah ditikkin na pinalua ni debata opung nasida sa perhatu banu Misir. Jala ditugu-tugu tu tano kanat tano baga-bagai di hati dakko na sida hot do debata na burju do debata jala parasi roha jala tok tong do adil debata
dialo do akka perjahat, alai ditogu do jala di palua do akka pertikor. Laos iro nang dibereng di hati dakko perpesal menon. Hubereng go tok hubereng kami do tok tong debatana mangulo inna. Ngalau bisuria tong ngatayo bisuria kamuson dipuji dasida ma debata tajahan kini ngamang salina hurok ayat 10 saha tu ayat 15. Huria di Tuhatta na hinaholongan di bagasan gor di Tuhatta Yesus Kristus. Di hati dakko nasida dipuji nasida debatado partando batuatta ibana do partugi di hita jala parmaha bulon nuaing sahat rodi saliring liling na inna saat tu namati hita inna berek kamu ma inna aluar ma berek kamu ka berek kamu partando batuan di hutai inna hatahok kamu ma tu akapo paramunan inna amang do tamu kenang haha angke dangake botokko alani asini rohani de batado olo ibana papatarahon tu hita jolma manusia perdosaon asini rohana. Na di gobarhon ni perpesal menon seolah-olah di portibiodo Yerusalem ne barui. Manang di portibiodo Yerusalem na ulang ne baru. Yerusalem na ulii. Huta sioni. Di sima di papataribana dirina. Lahusido amang do tamu kenang hahaang kenang ake botokko. Hutani de bata ima huriei nuai. Di bagasan Yesus Kristus huriaima gabe kota ni debata. Gereja menjadi tempat kehadiran Allah. Gereja menjadi kota Allah yang kudus. Kalau Sion tadi diasingkan, dipapulik gabe inganan ni debata, songonido nang huriai. Di papulik debata gabe inganan. Alani dua kamang do tamo kanang hahaang kenang ake botokku tadok huriaon ima parpunguan ni halak akan abadia. Huriai ima margana pinilit hamalimun naraja hom na ginonggoman itu hatta. Didok disada Petrus 2 ayat sia. Margana pinili dohamu hamalimon naraja bang sunabadia home na ginongkomanna asa hitama nuaing di sioni ale sio dak sio betado ale huriyai jala huriyai ma gabe hutani debata tagwari huriyai hutan debata ala di huriyai ro debata mia ni mana marsaur debata rap dotita tai deho puji-pujian tapasah pilihat tu debata ala taboto debata rotu tonga-tongata marmahani hita mamasu-masu hita molo hutasion nakining gabe lasni roha gabe pasu-pasu ni sudi portibion ala debata hadisi jala ditiki martangiang akka ruas debatan bangso di debata di pada narobi go lasni roha nasida lau sido di hati dak konakin lau storus dei muse lasni roha di Jerusalem ne barui dung salpu portibion saunari akamang hulai muse maddo di huriaodo di huriatta do miat debata dipilih debata huria gabe kotanya Allah memilih gereja menjadi kotanya dia hadir di tengah-tengah kita huria di Tuhan na hinaholongan di bagasan korne Tuhan Yesus Kristus molo nakiring tabigi dang di halomoho portibion hutani debata ima Sion Jerusalemi los songonido nang saunari dang di halomoho portibion huriai adong di portibion dang di halomoho ni godang do toktong musuh ni debata musuh ni huriai menyerang neneng mangagu huriai bui de tabere ngakamang do tamo kena. Jadi bui tabain nuang rupani dua bagian. Pertama, musuh-musuh Tuhan menyerang gereja ini sebagai persekutuan orang kudus. Kita dipersulit mendirikan rumah ibadah, kita dipersulit di mana-mana, banyak sekali musuh daripada gereja itu. Akan tetapi Tuhan menyatakan dialah benteng kita. Ibadah nama Partano Batuani.
Karena itu, walaupun Allah menyatakan dirinya bagi kita sebagai benteng yang memelihara kita partano batoan dan mengaramoti kita, bukan tanpa persoalan, bukan tanpa musuh. Karena banyaklah musuh kita, maka kita memerlukan benteng. Ate kenang bagi. Ala nagudang do musuh tamusu ni huriyai. Ala ni iba na perlu dita partano batoan. Ala ni mana perlu dita rupani benteng pertahanan lao mengaramoti huriyai. Itu. Nakining tabigi di episteli. Apostol Paulus ada hal na porsea. Macam gudang tu imana rupani serangan si anak kana membenci imana. Oleh secara khusus gorak penderitaan dialami imana. Mulut aja rupani nunga martangi yang ngau tu debata nunga pola tulu hali hupangido. Asa diupak debatanian si anawon hamaolonon imana pinatupan si bolusi temane si. Alai idok debatado. Suku ma holong ni rohakku diho. Ai ditikki galido ho. Hagogo okku asini rohakku patar di bagasa dirim ninna. Ido amang do tamu kadang kami barita nauri di kita. Ulahe musemandok. Allah menjadi benteng kita bukan berarti tidak ada musuh. Bukan berarti tidak ada penderitaan karena banyaklah musuh kita menyerang kita. Maka kita memerlukan Allah sebagai benteng kita. Dan kita harus mengaku kita tidak bisa dengan diri kita sendiri berjuang melawan musuh ini. Sudukon Apostol Paulus tadi apabila kita mengenal diri kita terbatas, diri kita lemah. Multatada taparhatopo diri tanagali. Los disima neng patar hagugon ni debata di bagasan golutta. Lau mangalo saluhut na musui. Ahamak kamusui nang. Ahamak kamusui amang. Di bagasan hamajuan ni ilmu pengetahuan doh teknologi dungain, hamajuan ni kapar sekolah las dorohat talam gudang napistar. Alai akapedeliti madok akan napistar dorupani natalpe madabu tunasoporsea. Alana mulu halak napistar mulu subui dibuktihon sada sesuatu rupani didok. Kalau tidak dapat dibuktikan secara empiris itu tidak diterima menjadi suatu kebenaran. Mengenai haporseaon, pangukapo do akalan nasing, moldo di jalo kanamaloon gabiasi tongan ninda do. Ape pangukapon debata, haporseaon ido natahanguluhon. Ima sada musutta. Kita berusaha, kita berjuang untuk bersekolah tinggi, tetapi tidak tertutup kemungkinan pengetahuan yang tinggi, pengetahuan teknologi, itu bisa melemahkan seseorang untuk percaya kepada Tuhan. Ngayara huruk ya uja harupani sada halak mahasiswa makatai dosenna di Yale University Amerika Serikat. Dosen bertanya, "Do you believe God?" katanya kepada mahasiswanya. "Percayakah kau kepada Tuhan?" katanya. Si mahasiswa menjawab, "No, I don't believe God." Saya tidak percaya kepada Tuhan. Dosennya melanjutkannya, why you don't believe God? Mengapa kau tidak percaya Tuhan? Si mahasiswa menjawab, God doesn't have any business in my life. Tuhan tidak ada urusan dengan hidup saya, katanya. Itulah serangan-serangan juga musuh itu. Tak pala perlu mulu sono piau, mamora piau, malo piau, dengan urusan ini debata itu sih, ala ni hajagok kuro. Itu musuh saudara-saudaraku di zaman modern ini. Adong musedo rupani musuhon roha ahud. Huis sollak asalunang pahu, mago petahoalak asalunang ngau. Musuh dui. Boleh do Apostol Paulus sudah kering sibolisido, nagabe duri di bagasan daging na. Lau siro si bolisido, mabek kita kebikincang rohatta. Aku nama saya, yang berjami tahu di sana tempat, ala dikincang ni rohani seseorang. Nah, ada di bagi hamu bari tahu nelak pola salah hulallahu sarito homse. Masuk masada halak tu sada porlak. Di berengi mana masih bitatar na tibu, geleng boras na.
Ada di bering mana di si jelok muse. Geleng do rupani adorna ale belga borasna. Dang bijak sangat ada batain ne mana. Oh sugariau de bata boras di bitataron de benok boras di jeloko. Boras di jeloko de benok boras di bitataron asa imbangin na. Bulu belga tu batang ko belga do borasna ne mana. Bulu geleng batang na bageleng do borasna na. Jadi kidio imano sa ni mamering no mana tu gijang itur madabu maperbuani bitatari pastu igungnai. Wah, tikos do batawa ini mana tikos do bata. Tikos do. Oh sugarnya sa belgani boras di jelohon, boras di bitatari yang gua ngamati awin ne mana. Ulama ngartihon itur di picang de bata ala holong go perwani de bata di mana. Sugari di posup de bata so ngoni balos mate na mau namon. Sifata kan nasi di los de bata do rupan lamber jalila kan. Terus ngonoang rupani adung juji online ni nadang. Ay mulai-mulai tu mulai-mulai marmiam-miam dah. Coba na. Saya di posup de bata so ni ujung-ujung na. Ngahabis besude gawe sursar ma keluarga berbadai ma maila mendoakan aku do kala nasing. Jadi si pujio do de bata mulutur hatop di picang. Alai dari sebuah de bata harus asitongna. Alai akamang do tamo kanang ima mulu gincang ni roa ima musui sia cibolisi dui. Ada kamang. Jale cibolisi mu sekon nai manuat tuhita roha ragu-ragu. Mula martangia kita itu roro cibolisi. Pala persea ho inna. Ngasih martangia ko terus tapi piga hali ho ujiat ceha ho lulus inna. Saya martangia ko terus jadi iblis itu menanamkan rasa tidak percaya, keraguan-raguan kepada kita. Supaya kita tidak percaya kepada Tuhan. Ate, kamang lagi. Saya martangiang. HP sa sitong nang ko de bata madok, dak ko lang martangiang ko do kari joto. Jadi dia mau mengatur Tuhan. Jadi martangiang terus ina tong HP. Dan ilihat de batain na, nang diatur mana dotok Tuhan. Iman dok korupani boleh de bata toy mata top pamajol mai tumiru rupat tatudus tu pangalahot tainna. Ale Roma jol mai toy mata tatop pamare bata tumiru rupat tatudus tu pangalahot tainna. Supaya ada kita pergunakan di saat-saat perlu dan supaya ada kita persalahkan di saat-saat kita gagal. Kalau nggak perlu jauh, saya panggil di Tuhan, saya melapor kepada Tuhan. Kalau saya tidak berhasil, Tuhan yang saya salahkan, bukan saya. Masih polisi itu banyak kamang do tamu kana. Ini bandaga bedo rupani holongi do serep ni rohai. Banyak itulah. Alai sadarion idok tuita kana mang. Do tamuinang Jehovah do partano batu atta. Dialah perisai kita. Namang ngalinggomi kita asal nak talu kita di basi polisi. Ya huingot hujaha jami tadi opui Dr. G si hobbing pursa kebipi mendiang. Didok alani holso yak kamang do tamu kainang ninna. Di binereng jolmai holana hippal na mainna. Edang orang dihapur siaw di bagasan. Tudos do holso songo burbur ninna burbur. Rayap. Di saat siya buter padi ninna. Rayapon dialang masudina di bagasan emei. Boras na parbuin emei. Holat tinggal holan lakak ni emei na mainna. Berengon hippal, hape dang be ngakosong be emei na. So ngoni marung jolmaon ni nato. Hinorhon ni holsoi, hinorhon ni lomos ni rohai, saya berengo kippal hape sastun ngakosong. Itu makanya banyak orang tiba-tiba stroke atau dan sebagainya. Karena apa? Karena kurang percaya. Mengapa kurang percaya? Karena iblis musuh kita menyerang kita, menanamkan keraguan-raguan, ketidakpercayaan kepada kita akan pertolongan Tuhan. Maralohoni amang, maralohoni nang debata madok audo partano batuan di hamuna. Hurian itu hatta na hinaholonga di bagasan korni itu hatta Jesus Kristus. Jerusalem, hutasion na nyedehon di parpesal mediso. Gue matadok rupanya di hati dak ke parpesal mo di hapor sionna. Ale toktong darung Jerusalem di Israel na jolo secara historis. Alai Jerusalem na barui di Banua Gicang, Ido Sitianotta. Akan ada waktunya semua musuh-musuhnya akan dicampakkan dan sukacita bagi seluruh umatnya akan terdengar
di Yerusalem yang baru itu di atas. Itu harapan takamang. Raja boloni olorori to ngatongani huria. Raja boloni ima Yesus Kristus namate di hau pinur silang di sada dolok di luar ni Yerusalem. Raja boloni mamareta hita, mamareta huriai marhiti hatana. Jala pos rohatta monang dohita. Iba nama salnya huruf pertanda batu atta. Dialah. Pertanda batuan hagogo otta gembala yang memimpin kita. Asa bui kita tok-tok mamaritahon dengan basana. Asa gabi huriai, huria lasni roha ni saluhut purtibion. Songo Jerusalem na nieddeho de parpesal menon, halomon ni saluhut bangso do inna, hutan debata. Huria taon, huria na di purtibion. Marhite-hite na mamaritahon dengan basan debata kita. Menjadi gereja kesukaan dunia ini. Ido kamangkan, utama ido di debata, jala kesukaan di debata. Marhite siani makamang monak kita, alai taingot ma, sude hamonangat teh. Kemenangan kita yang besar ini, yang luar biasa ini, harus kita terima melalui iman. Hapursia taima, panguluh kita porsia kita, dinamardala kita gudang hamaolon, gudang kapangabati, gudak tantangan. Posrohatta diramoti di batado kita ay ibana do benteng pertahanan kita ibana do partano batu atta ibana do mardalan idok na kingson marmahani memimpi kita saha tunamate hitenna dinaromu setikina ro ibana bukan lagi sebagai hakim yang mengadili kita berdasarkan hukum-hukum legalistik, tetapi dia akan datang, dia Bapa yang menunggu anak-anaknya pulang ke rumahnya. Datanglah anak-anakku. Dan di dalam selamat di sini kita, dia Bapa kita yang menyuruh para malaikat-malaikatnya untuk melayani kita. Salinayamang dotamuinang debatado partano batoan dihita. Pos marohatta monang dohita madalani ngolutta sigano pare asar tok-tok kita porsea. Dalam mulo jupang tikina muse borhati tatu banua gicang Roma deba tamadot tuita Roma hamu akada pinasu pasu ni damang tiak kamu maharajaon naung pina rade di hamu adorak soja do pihasianganon amin martangi yang mahita ali Tuhan deba manami para sirohana sumurung mauliate matuhan horo partano batoa di hami mauliate Tuhan ladi pildi todo hami gabi ruasmu gabi huriam olo horo Tuhan nyojar ni holong ni roham mia di tonga-tonga nami jalo mapu muzion nami Tuhan horo Tuhan parmahan bulun horo Tuhan nama nguluhok kami atong rakdoho toma hami Tuhan mangalaka marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahita sia buku ede 200 sia pulusia ayat 2 tambah 4. Oh
kita pasahaton pilihan hamoletot tatu debata tabigi ma hatani tu hatta na dienet sa Psalmen 50 ayat 20 songonom maridok manangise na mamelehon hamoleateon ido na pasangapao zalama bahen lapang asahu patuduho di ibana hatuaon ni debata ido sahatna. Mahita Jongjong. Ali di bata amanami na di banua gijang di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus bison hu pasahatami do pilihan hamoleateo tuho say jalo jala pasu-pasu mapilihan namion asaga bedalan panidangion parsaoran dohot ulaon asiniroha di huriamon bahen mangulunami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham jala parsidohot parohon harajaunmu holong hasitonga dohot hadamionmu bisa dok portibion buhay marohanami marhite to dim asa say toktong madok mauliate tuhong di bagasan guardianakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Lea manami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say South Malomone Roham, di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Lehon marihami sadarion hangonwe siapari, say samadusanami songopanesanami, di dusan idongan nomor 2 Tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Mulak mahamuna di bagasar dame, debatado partano batuatta, Allah adalah benteng bagi kita. Jalau hamuma pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodding. Salam.